Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Limampung blue. Sisindihan mo uli palagi. Happy birthday to you. Nag-wish ka na. Bukas lalaman na. Mamayang gabi, nagkakula ata eh. Mamayang gabi. Happy birthday to me. How old are you? Asan ang kandila? Ayun na, ayun na, nablong na. Maligayang bati. Sa'yo ang inumin. La la. Kindergarten. Yay! Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Malasing kayong lahat. Okay, discuss buffet, Mr. Osman. Sino yung nagtatago? Huli ka. Kevin, Ezran. Yun may gusto. Was ist das da? Probier mal ein bisschen. Ich kann das nicht. Das ist das, so viel Mehl ist das. Also Rice Mill, oder? Ja, ein bisschen Zucker. Probieren, ja. Probier noch ein bisschen noch. Aber erst die andere, nicht später. Okay. Später nehme ich mir selber. Okay. Aber das ist lecker. Das ist philippinisch? Ja. Das sieht gut aus. Das schmeckt auch lecker. Ich esse das auch Das ist gerne. auch Philippinisch. Mit Kokosmilch. Okay. Du musst unbedingt das hier probieren. Aber nicht, wenn du falsche Zähne hast. Sonst klebt. Nur eine Warnung. Wow, keiner. No Scherz. Lecker essen. Aber ich muss von das probieren. Das schmeckt gut. Und wer hat das hier gemacht? One group na tayo. Wer hat das gemacht? Sora. Ah, Cora. Die Chefin ist da. Meister. Meisterin. Du? Ja. Ja? Probier mo. Sora, medyo matigas. Narinig mo naman eh, basta Ilambot mo ikaw. next time. Okay pa sa alright. Diba? Hindi pa ako lasing yan. Malalaman ko rin yun, sasabihin. Basta makapresa, pag leche plan ba yan? Heißt das Mala Blanca? Maha blanca. Warum Blanca? Weiß. Ah, Blanca. Mala Blanca. Ay, nag-apri. Limited edition na. I-send ko na lang sa farm bill yan mamaya. Was ist schon wieder mit Farm? Kala ko mag-harvest. 10 stunde yun eh. Nagtanim ulit ako bago ako umalis. Ibig sabihin, hindi ka na matulog. Yeah, wala. Ay, ito. Wala akong pasok bukas. Pwede. Libre ako bukas eh. Kasi nagtanim sila ng nag-cook sila ng strawberry tsaka yung cranberry. Strawberry at cranberry. Kailangan na makimapagtulog, di ba? Just na niya, di ba? Ang halim, 10 o'clock naman na ako. Galing nyo palang kumanta eh. Kaya pala selos sa'yo si